tātou taro. Le atua a mio tonue, wa tonu lava o wala uma. Le atua lava lau fio le matisau me uma. O le atua fua me le lei. Ina ia ola fia ma ola matatau tangata uma na e whaia I lopa atu sapa ia. Ua talaia whaititoa o le Palemene o loa tunu. Ina se whairoa I taitai o loa tunu. O I mātou na e whaia mai fui. Ua lava tonu whai mo se manuia o le tunu mau tangata. Whaafitai lau pure whasoifua lo lātou soifua manuia I le nei tai o fau. Whaafitai fo I mo soifua manuia o loa tunu I Samoa nei mātunu I papu. Mātou talo lava mo loa nganga pa ia. Ina seito ia taitai o loa tunu I lo mana lofa. Awa lava lo mātou bala wena. Iei teime luta I le tai. Ai o mātou taktonu. O tai lava na e whiriwhiria. Lo iei le tō whama mao e sa iria tupea ia te oe. Pa malo si au mai tamai. Au mai pēr tō mali. Ini e sausau ai la lato whato whala inga. Ia mau ai pēr lo mātou whiarwhani ngamoni. E whaatino ai pēr lo mātou wala wena. Tamai soani mai. Whala I au mai. Ia whanau fawina pēr I mātou uma. I le sātauro pa ia o Iesu Keriso. Wha mahangalo mai lau Palemene. E ala lava Iesu Keriso lo mātou ri mo lo mātou whaola. Amene. Papai. Te whasisilatu a amtalia nei tau manga le fono ao whai tūla fono. I le tūlanga alo ia o te Samoa I le nei tai a fau. Ina ua ngalu tuu le tai ma ua tō fuola fo I le vai na I tō masanga. I le ao whaaloa loa o le tātou tapa o sili. Ua maleifua mai ai whanunga le leire pa ia o le Palemene I le nei tai a fau. O le inga lava ma le whanetanga ia fo'i atu ia I le atua I le au noa. Wawa na o ia e o le vi inga. O te whatalo whatua I le mamaru osu ngā whono uma le atunu. I lo tau soifua manuia ma le langi e mama. O sae lea veo te whau o le malai o le whau ngā tangi e Samoa o manatu. O le a whatalo lo ia le tau singa atu mua mapule. O le whau tanga o e malu ai le afua mai saua. Se ia pa ia le lua loto ali. A le nganga whanga I tia, I lo mwhai ono tātou toi tau o fia, mo le whao wina o le tātou ngā benga ne yaso, vi ia le li. Ia fia mai o wharurunga mta ngā benga, whalaputonga tu maoti le tātou malo, whapea foi, nisi o mamalu le tunu, mwhai ono tātou mafuta le neita e au. Malo soi pua manuia, ma le langi mama. Samoa malau sila whaafonga tāpua I mai, I o tūlanga wha lupe ina, I Samoa nei mātunu mamao, e whatalo whātu lau Palemene. Tātou te whawhitai a whatasi le alofa ma le angale leo le tua, a loo maru ti ai le tātou wholaunga, I le nei vai tau o le tausanga. Lo whangia le tua whaivam tiute o le alo ti ai, ki o tātou tunu o nei aso, I a maru tia fori soifua, e puipuinga alo na nganga, tāpua I maia, ma le manuia, nei aso ma le Taun folau o sāl Palemene, umalawa na whitalai Keriso, ua ia te o tau le mana e sori e ngata ma akaraba. O le mana fo le nā, e leo lau ina ai lo tātou wala awina. Ina ua tafta funga me uma, I le nganga pa ia o le tātou watua.
Lo fangia le ri le lo atu mo tau manga nei aso. Pa furu mai le langi lo o tau fina ngalo. E sausawina I tātou uma I lono toto pa ia. E o tātou tu mau ai pea. E lo tātou tau alo fatas. E mau ai malo mo si o tātou tunu. E o tātou parpalea ai mo fe murmuru ai. E tu mau ai pea lo tātou fe alfani. Manuia tele le usunga fono nei tai ao. Manuia fo I tāpo I mai e le tunu. Lafo ale suis fono Palemene mo le tumalo palota o ngai famaunga numero 3. Ua mai ona forsi I lumo Palemene le sofa o mati ru o ru lima fa unga fontalai e fa pea o le ale especially tuinatu ala fa nga solo le talnoino le lafo le fo suis fono no to singia le fa unga na fono fa unga fa sa o tau di baina I le so rusu valu February Lua o lua lima, fai tauina wha pēr. Mumua, o le whionga te mai tai Palemene, man to ono min star an kabineta, o le to ewea masui au wai o to tele le vang wha uwhai el fast, o lo tu wai ngā malo. Lua, o le to iai se vang wha uwhai, o lango ina se Palemene mal kabineta o tu lai mai ai tu langa le manino o fatinonga o ngalwenga al fenga malo tolu o le ai se te inga te mai tai Palemene o tu lai mai ai e se kabineta fe vai ai mo le ai tu langa tali mai ai ma fa manino fa iunga mo ngalwenga fai min sta fa le ai sto mai te mai tai Palemene fa foi nai fa fitauri onga pe se inga tu lai mai ma le ai foi son to mai siringia mama na ia manatu min sta o lana kabineta ma fai pula le vai fai lima o am tua ma o lalo fatinonga ma le tonu unga nga venga min sta o le kabineta a to ai man fa alia manino la to fai unga ma venga fatino mo si fia le tunu o fa lo le manga ma tuano no mi le tulangi lo fa sangsanga ma nga ia le sa folau le tunu ona le taita inga te mai tai Palemene mana kabineta fitu o mautinoa ma vai pe winga purpuru tu ma le mana ia te mai tai Palemene o se faltuanga te tono le kabineta ato ai malona tangfia ta ua ya fi ai le tunu lo tele valu to tele tele fa le tono vai winga ile taita inga te mai tai Palemene o fali ai le au sia o tulanga maulunga Whana nau iai le vaenga whai e tau ana ausia e mo mi ai le maurunga o tūlanga o ia umia. Iwa, ona o ia mau whare tonu lanta te inga, wa whaina ai le atunu atoa mwhaawau ai pēr, lea whaina o tangata lau tele. Ua, tuina whaatasi mei fo i masuafa o suis fono to lima, e sausau noa le lafo. O le suyo ngā ngai whambaunga numero 3, o le suyo palauli numero 2, o le suyo fale alili numero 3, o le suyo palauli numero 3, o le suyo fale alupo, o le suyo whaasaleanga numero 4. O le whaasolonga fo ile nao saunoanga le nimta upu, mai nao tai 5 minute le umil saunoanga le suyo mamalu e toa tasi. O le a mau ava noa mo nisus fono fia saunoa, i le lafa mulimuni ane, o te toi wha manatu e na le ono su minute, le teimi whaatulanga ina tala noi na ai le lafo. O le wha solo saunoanga le lafo. E a pēna o wha manino mo silfia le Palemene tūlanga uo iai teunga le HRPP ma le sui i ana le lafo. E pei on sa tolo po al tato fono le asfā o mati 2 o 2 5. Mo wha moe moenga le toi tā pēna wha mautu matu ina mai i le whongfitalai i se whainga tustusia. Mua, o le lafo toi teu le te teile tua ngaina o tauri maina le so 5 mati 2 o 2 5. Ua wha i loa mai ai wha pēa ina ia toi wha aui i tua lana lafo toi teu o le aso tolu o mati 2 o 2 5. O lona winga, ua le aise teunga a le te tai o le tua ngai i le lafo a le suis fono mo ngā ngai whamaunga numero 3. O le nā wa tufa ina atu i lunga o tūlau lau mo le silfia. Lua, o le lafo toi teu a suis fono mo ngā ngai whamaunga numero 3,
na o tau mai na le so lima mati do o lima o te ena vaenga fa popo uma na tu ina atu ai sisilane o lo fa mawina le lo pepa lo na lua le lo minga fa pertania I lalo vaenga o lo ta wai upon the grounds o te ena numero se fulu te ia o le se fulu ma le fa o uma fo na o lo ngoina lo ia le sui e ana le lafo I lea fa iunga o le nawa mai a tuftu fina atu I lunga o au tau lau mo si fia o lona winga ua le ai ni teuteunga I le lafo o le tautonga lava o lo iai le lafo I lona tuina mai mua ma whaataatia le lau a fono o le atoanga lava le nā ia ma o le anga ia tulua saunua ngā sui o le a maua wanoa saunua ai ia o te Tau a fionga le fong fitalai. ia se tulai mai lau fionga tuma te Palemene Tulai atu man whaalo alo ni tae au. Whawheiroa ia tu I lau fionga man mamadu o le mauta. Ia, tainani fo I le tapua inga mau o le fionga I le au mamadu. O Samoa I ona tūlanga whaalupe. Ia, ai mai se fo I le atunu o lo tātou fono whatasi le nei aso. Tulai atu lau fionga I le fonga fitalai. O mai tawina I le fōrsanga lau fionga I le whaanga solonga o le tātou mata upu. I le ala o mea o le tātou procedure. Pe I le mai tau atu o lea ua e au maia. O le a tātou o atu loa. I le ilo ina o le tino. O le lafo a le sui o nganga I fumaunga numero tonu. A le o te tāofi I le whaangasoro mai. O le tātou Fonotaga I le mataupu nei vai aso. Le foi sa lo te ai. Le alo mea lea the procedure. I le saunoa mai o lau e fionga. E le whapea ua e talia ina le lafo. A ua au mai I le mauta le nei. Pe talia e le mauta le toe whaau fale mai o se mataupu. A o lea ua uman whai e tātou whai unga. I le mataupu o le fatu tuaina vai aso o tuanai. Lau fionga I le fonga fitalai. O la umau I le whaanga solonga o le tātou ngā duenga. Ma le mea o na o malama ai le sao noa mai o lau fionga. E mua o na au mai le fesili I to tonu o le mauta le nei. Pe nate whaatanga ina le toe whaau whale mai o le lafo lea. Ona. O lea ua mai e ona ta oto. Le whai unga mautua le mauta. I le mata upu o le whatua tuaina. O le Palemene ma le kapeneta. E pei fo I ona au mai I le lafo lea ua I le tātou lau afono. O le wingal na lo tūlai atu. Lau fionga I le fonga fitalai. I ala o mea, the procedure. Ma lo malama I le mesa e sao no mai ai. O le awhanga solo ai. Le tātou mta upu lea. Au mai mua le fisili. Pe talia le toe whauru whale mai. Ona o lea ua maea. Ona whaia le tātou whai unga. Lona winga. Pe ua whale au ngā ina whai unga na whai le lava I aso. Ai tātou toe ofo I toe whai. Le mta upu lava lea tasi. O le whatua tuaina. O le Palemene ma le kapeneta. O le ai ngala lea o te fia malama mai la fiong. I le whanga soronga o le tātou mta upu nei. ia masalo lau fionga tuma tai Palemene o leo manino le forsanga le fonga fitalai ma te tonu foi o le fo umana fa manino atu le mafuanga mala o mea o mafuai o na o mai le nemta upu I luma o le Palemene le fo umana pai atu le tala taluai tātou fono taluai ia ele iese si tulai mai a me fa pea e toi tolo pōl sa le upu o le fonga fitalai a le winga le na o lea wa watu o lea wa umana talia e lea whaatanga le fonga fitalai e a mai tala noina le Palemene a le whai unga whai le Palemene o le winga o lo fina ngalo le ano liu a le wa umana o whai atu ma ua whai e whai unga no fua o te tonu fo I pea no whai atu e le ma whai na whai e tua e le fonga fitalai ia se tūlanga whapea a ele lei le mai pe I luma o le Palemene e whai e le fina ngalo le Palemene a uma foi no forsi atu le ese senga
o lafo. E moni o le ingoa o le whaatutuina o le kapeneta, ai ese ano liu o lafo le pena o toi whamanino ni tai au. O le mea lea, whina ngaluma lia lau whionga tu mai tai Palemene. Tātou whaanga solo le tātou ngaluenga pina whatatia le tātou pepo ngaluenga. Ia, tātou whaamui moe le tua. E leo tu lafo ina i tātou i le tua. E fisoa ni me pe le tua i le whaatou whala inga le tātou maota. Pia tulanga lea lau whionga Palemene pina whamanino tu aile. Tulanga o tātou i ai. Ia, lau whionga i le whangwhitarai. O le tātou tau muni muli i upu. Waru nei vai asa lau whionga i le whangwhitarai. Wa tele le taimi o le mauta ua mai mau. Ona o le le whaatulanga ina le lei e lau whionga. O le mta upu nei. Le wa tātou o mai le stofi. O lo whaapea o le whasasa iai i le whaatulanga ina o le lafo le nei. A le sa mātou langa ina atu lava i lau whionga. I lau whaapea mai. E le whaapea o lo au maia o le mta upu le i tutonu o le Palemene. Ua e talia pe whaatangaina. O le au mai e whai ia se fina ngalo o le Palemene. O le mātou la whaitau. Mau sa noanga o lo wha mau tono le. O le Hansard. O le alo mea. Tātou te mai mo le fisili. Pe talia e le mauta le nei. Le toi whaau whale mai o le mta upu. O lo sa no mai whapea e ese mafuanga. Lau whionga, au taununga, o le mea tasi, o le whātua tuaina, o le Palemene ma le kapeneta. Ia lau whionga, o lo malam na maangal na i le tātou whaasoro mai le nei vai aso umi, whai matolo, i le whaale tonu, o le whaatulanga ina e lau whionga. O le mta upu ni nei. Lau whionga le Fonotaga. Lo tuku a wanoa pea. O le lewa I maua le lo ona le lafo. E whai ei fesuia inga. E wha maria i nai le mea o lo tuli lo mai. Kalai fia mose abanoa. Ia tō wha malia le sui o nganga whamangon ma toru, te wa sui whale alini ma tasi. Malia lau whionga ta mai tai Palemene, e le tu se e se whongtalai nan wha iunga, o la wha au tātou lafu. Ia tō wha malia ua o manatu ua tele teimi mau le Palemene, me fui po ia i tua. Ia alo manino atala o mantu inatu i le Palemene, mai a fia tonu ia e mawhaina mai se teimi wha maunga tonu Hansard ia ile mau male ta ofi o whongtalai peo na watu me le to wha malia lau whionga tu mai Palemene o le a wha au le lafu O le rei, lau whionga i whongtalai. O le a whaia lo whina ngai. Ia, ai wha mauina fo. Le mātou mau. O ese mai le alo mea. Le sa mātou manatu. O le a wha solo e le tātou mtau. Pe o le si fo i pine lea. O le mau lea e batu pea. O au a ia white nai. I le whaangaso longa o le mtau pudinei. Ia wha mau ki tūranga lina. Wha maunga al Palemene. o le a mata tanoina tau manga o le lafo o te tapala o whionga i le sui malu su fono ngangi maunga anu me tolu mo lau sauna Taftai lau whionga i le whonga whetalai mo le abanoa ua tuuina mai. E tuuina atu ai se whamatalanga e winga i le mata upu ua whaolasia i le Palemene. Mai le vavau, e o le whavavau e tu mau pea oe. O le papa e le malu e lue, o le olo mau alunga e malu ai le Palemene o Samoa. Le atua mamanae sila alofa mai. I Samoa malona atunu ma e wha mamalu mai ai. I lo suafa e ave ese ai ti Apollo ma le fili o lo o so fai te midinei e wale atunu. Pata alofa atu i lau whionga al whongtalai e meise sui mamalu al Palemene. Tātou au whanga poto ni nei tai ao tai nani le atunu Samoa poto. Papa i atu Samoa i lau tapo inga fata e fia o wa Samoa o le atunu tofi. Pata alofa atu i au na to tofi e le atua. So se fata pai taulanga
O lo outou no noa manu, masaili malo mo Samoa. Nei mātai au. Samoa i le lalulangi atoa, ta talo fatu, swafa manu malo, o Yesu Kiriso. Ta o fionga le whongfitalai, ai lau a fua le tua o maua. A tailo o no sai e ala le whaafoe ino le mata upure nei. Na mamoli atu ai so mato vai, o le mawhai o na tue tau fia e le o toe manua mai fale. O le ua vea nei ma mata upu ua manua mai fafo. Ta au le nei o le ua tau tino le solo le tama loa i leitu o le malu. Na o fionga le taitai o leitu ngai. O le ale whaiunga o tau whaiu i ai e ala i le te ena. Ma le abe sengo lau tau mausa au tau manatu e lango mai ai. O te manatu, o le tali lina mai le tua. Aua nei sa ve ua fua le maa ave le fua. Ma wha ele lea lau a fionga le teitai e le tua ngai i le mata upu. O lo mato wa fiai o le mato te tau mawhai e fo ala mea. Talo, ma wha moe, tato wha moe le tua. Walu le nei, lua tolu masina. O to wa ngani mata upu le nei, o le ale mata upu. E soli wha vae, taita ingo le malo. O le tatau ana toi wha uau le malo ai sea, ua soli wha vae. Dea la na lai ona wha tau nuu, lo tau fina ngalo. E o whionga taita i o le tua ngai, mātou tele i te ena. Na mātou te talo atu tolo pō. Se iai se teimi e iai la le tae au le nei. Ui o lea, o le ua whailo tau fina ngalo, ma o le mātou tau tinonga, o le mea nā mai le tua. Aua ne o tau wha e le lea fua i le aso le nei. A whai o tau se e wha tua ngalu. Whai lau tau wha i unga tō te ala lofa i a Samoa. Wale ngase e malo. Aua ne o tau wa a fia fua. Ta tia mai pēr le mātou mata upu ia mātou te whiri ai. Po ai a mea tonu tau vengo le malo. Ai se e o tau, aua tau te wha e le lea. Aua tau te a fia fua le palota. O le mātou tu wa lalo le nā. Batu i o tau taftafa. Aua whionga te mai tai Palemene. Ele ese le upu ana nafi. Ese le upu le tai au le nei. Talo whae lo tātou a inga na tātou sāwa bali i le atunu. Nā le upu na whai a Samoa. Samoa o le a inga. O le atunu. O mata whai oi tū ma le anganu. O le tātou afu tau aberina. Wā le teimiri nei. O tātou wā i vanu ma wā i wasa. Ai sea. Talu lau taita inga. Te le ese le mātou upu na whai atu ana nafi, ma le taimire nei. Nā le tātou mautau ave. Ta ia lalo le ia sa sau mani. Ai sea, ua fiu la inga sa sau mani alo le whai vai asa. Nā le tua lalo sau mani a wha ese. Ta ia lalo le ia sa sau mani e mawai manu. Le tae ao le nei. Ta ua fionga te tai o le tua ngai, a inga sa sau mani nā. O whionga te o le malo, a inga sa sau mani nā. A inga sa sau mani a wha ese le tūru nei. O ai o le so, aua nei whai mō tātou, lai wha tari le tunu. O la le tali o le mata upu le nei, soli wha vai le malo. Wautou le to i ai le a inga na tātou mai e whau o wale tunu, aisea. Wautou sui wha vai. Wautou le muri tai mea sa tātou whaia matau tino le tunu. Whai ngā malo le lei. Whai ngā malo wha temu kalasi. Whai ngā malo lofa le tunu. Lai me lewa iai. Wautou wha si wau pule lo tātou ainga. To ono e, mau minista, wale to iai le vai mo whai. Lai le wingo le mene nā. Le to toe le lufuru mali. Tasin minuto sui. A lai me lewa iai. Wa e apo. Talai pe mo se no. Tula mai di sui umu. O fio gale, o talai va tai mo no. Ula ya tu mo la uava tele.
Patu le lafo e whaopopo se full minute le sui o lo sau noa, o lo whanalo. Tui na mai lafo e whaopopo le sui, siri po o e whamaunia lafo, sa no mari oe? Au ese le ai. Ia, whawa mani sa noanga lau, whionga sui man. Tai, e moli mau pea le atua, ma moli mau mai le atunu uli tātou tala le aso le nei. Sa ili le amio tonu. Sa ili le amio tonu. Lau whionga le taitai o le malo, o le mātou tala le na whai atu. Aua e te mana o le ia, a ie manu manu le upenga Samoa. Le aua e whaatau i le ai. Pala malo. Nisi o le vaenga whai wa umana i filo ma whai le tonu ea. Moni le lofa masaili le malo mo Samoa. Ai ale tai au le nei. Ia wale o lea. Lau whionga le teitai o le maota, ua nao na mato wha o lolo maau. O ata inga o le so, o le loto ma le anganga, ina ia manuia le tunu. Ma wha au le Palemene o le Samoa o le mena lai na tatou o mai tofi le tunu. A whai e alu tau lo manga po lale i ungo le whai ngā whirwhiringa i le so. E leo le muta anga lea. Ma e leo le whirwhiringa lea Samoa e toi whaitonu i. Tau te toi foia i le tunu. E mai e le tali mo me umanei. Patai le ma se leo. Lau whionga i le whonga whetalai ma le nei aso. Whaafonga mai e le tunu o le nau fōla sia o mātou manatu. Tai. Ma le tali tununga, ua manino le mātou le vai le mātou tom whai atu. Wha mai man sa noanga lau. Whaamua ngā luenga e te tau na manuia i le tunu o mātou tom whai atu. I le tūlanga e sili o na ta oto i le angatonu. Malo whaatemo kalasi. A ele o malo e pule whaafitafita. Ele o iai se whainu mela. A eno nofo lava. E tau avel whainga malo. Lo whamai le tua pulpuri tele nei aso. To file mu o tātou manatu malangona. Ai mai le tua e pare la e ai le tala noanga o le nei tau. Ava le amal wha alo mātou forsi ai le langona. So i fua mai manuia. Malo, sa noa. Ia, o le whautuanga lawan fua, ia, tau tisi tātou tai 5 minute. Pion whaatulanga mai tātou tulapan tu mau. Ia, o le amnone o sui mai palauli numero 2. Tula mai sui mai. Whaftai mo lo wawanoa, lau whionga al Fonotaga. Te whaatulo watu i le paia o le Maota. Whapea fo i le paia o Samoa. I ona tūlanga whaalupe. Pea fo in whaatalo whatu i le au whai ngā ruenga paia le atua. I ona whata whai taulanga e fia. A me se fo i le tapo ainga si o utu malo. Parauli le whalwha. Toi tau te pātu i tua i le wainga tau lai. Sa whaua i le wainga whai le nei. Le whai au ni suinga le lei. A wan manuia o Samoa. Taimi nau le whale el kapineta. Mai tau ina le whaton tonunga o ngā luenga. Ngā ta iala. Whainga whawai. Ma ngā luenga o uman fuafua. Whatatia. A walu le whatinonga. A matanga le lei solonga o mea Sa soala upule, wha manino, wha man malama, wha mau dia. Lei tele le wha salonga maina i nā vai tai. Au aluai, o matawina wa i eile swing. Wa pei fōringa mai, ua se ese, wa matana ese mai le wha vai o wha i unga o whaia. Wa tau nifo o wa tau nefure le manino, sa iai. Ona, ua whai vaenga al kapineta. Ua le fiso tai ai, ia le soalau pule sa amatai, ma le manu lau ti ua lewa ni whatatia. Ua amata ona iai swinga le, ua le muli ta, whautuanga amatanga ruanga i whinga whapai, ai meise lava i ngā ruanga tele. Te le afianga o tau whasoanga o ala oa, tupe al malo, taru ai mea lea. Ngā ruanga ua ave iai wha mua, ta tia ngā ruanga tā ua. O tuai whatingonga nisi o ngā ruanga, ai leo iei se tari mai. Wa awhia ai, le mamalu lau tele o lea tunu, maa la tau mea tō tino. Whatupula ia le lamatia o tangata i te saunga le mu, maa ngā so tai.
Ai mai se le whawhitauli o whala au whasaina. Ma le ngata i lea o mo te sāwanga i ainga o whaterina. O mawhainga tā, foi, o na toitaunga tā, i ai ainga o whiangainga isi atonu e malanga ai i whafo. O na ai o lo whatupula ia lava, le whai o tangata, o isi malo, o lo whaingo whie, o na whale mai i Samoa, whai ai ala tau business, no ti ai awa noa mo isi, i ala tau atila. A whai whono al kapineta, e teimi a tele atu te sili, o tau sai mai. A tangi ai ta inga, o pule whai tau tasi. O le o ngā tasi, maanga tau sili, na wha vai e rua anga wha whai. Teimi ni sui e mtanga luanga, sui a inga o mtanga luanga. E le i aisa wanoa, na wha amal malama mai ai, o le alfa le tonu. Ba wale mea le eise wha malo, le eise wha whitai, le eima se mawhau mo isi tangata ma whianga na mai ai. Ngalo le tauti ngā, i le te leo le ao ma le pō, tā tau mwhai e tuere ngā luanga, a wā mātou te fōu umai le atua i ngā luanga. E ui ele o whapea mai tu la fono, e le tau a mai se mafua anga i nei suinga. Nā le tai le lei, tau na tai mua i anga whakerisiano, i anga wha Samoa, le wāwhero loa, whapea le whālo lungia o le tamari i anga o le tangata. Wa le tal whea ngai foi, matu maanga o pūlenga le lei ngā luenga, ai meise ngā luenga le malo. Ma wā whia ai foi, man tapua inga se o tu malo. Ua mō watu, le amatanga le lei, sa mātou wholau mai ai. Ona o vai inga o le taita inga. O le vai inga o le whai mea whapito. Vai inga o le wale malino, ma le le malamalama. Wa le ai foi, sona whātua tuanga, inisi o le kapeneta. Talu ai, ona ua whai vaenga. Ua wha vai lunga o tala whaalongo. Ua le whai foi ona wha manino. Ia, ona o leo wa la tamailo taimi. O lea na whaai ua tulai. O le taimi lea na wha te aia. I leo manatu. Ua lea wana ta na fua ma tau pule. Ia le mea nei. Ona, na mai le whea au o le stanga te ati au. Ona ua suilo tofi. A lea o tere i alu nunga e whai le whatala noanga lea. Leo wha taila ia i lea tua. Ua tau mai ia te au le mea lea la au ia. A lea o tere i o ilunga. Fili fo o tau po la tu ai ngā taita inga lea. I le tu ai ngā mea lea o le whia pule sa wā. Ia, a uai atu fo ia. Vai mau lalo le whawhaletui. Lea na sapi ai. Le whawhaletui lea o tu turi te rei vai ai se malo i turi mātanga te whapea i le teimi e tas. Ia o anga ia. E lea tāle whia ngai malau te tira tu ai. Ia, a e wale a wha umalau tau taranga. Mori atu lau wha malulu in mauta. Wha pia fo i ale pa ia o Samoa. A ua le tau ta mali i se ngana. Ia lafo in u lea o na aina. Whaftai. Alea lili ta pai mai. Puri sudatu sa. E maile mo mau e leo mo tatu mau. Alo tu sa i la me tonu ke riso. Ele ana no tatu fifile mo. Alo lafi e tia. Tuat. Le nā. E o mo malta mal tala le lei. Fina ngalo tai o li tua ngai. E le ai a se ono. Tu atu ia tai inga. Lau whenga whangafon. Wa tau nuu. Nisi walo angana. Wa ma lepe whainga malo.
i le taitainga fia me naomi. Ma tua manino ai le whaale tonu o le taitainga o le malo. Ma ua vanole no fo. E toi Palemene ai tu lepa. Aisha, wa ia le wha mau popo ina le atoanga o le whainga malo. Sui o i tu malo e tolu sfurfa. Si au, ia sui le whainga malo. Wane, wa lea lofania. Wa tau sili i le loto mataua. Ma fōlinga mai e le mau tonu. I le taita i whono le tu alvang whau whai. O le whesidi. E le mau tonu se taita. E le mau tonu se Palemene. E le mau tonu se ua tō fia e Samoa. E taita ia la tunu ule nei. Tālofa. Tālofa whatua tuanga a Samoa. Aisea, maninoa. Maninoa. Na o ai ai. Fautuanga. Fautuanga. Wao, nisi neyo. Nisi neyo. Valoanga. O le patia le telefono. E fai uma le telefono tonu. O le teu fungala au kapineta e fai uma le telefono tonu. Uane. O leo malepe. Mai fea. Fama sino mai o Samoa. No o le fautuanga. O le ese sanga le wa tulai mai. E au na sa ili mua le ami o tonu. Motu au. Aisea, o lewa ve vesi. I sua ngā tala. E ta tia la tunu. Ta tia sa i linga o le ami o tonu. O le hit and run. O le ale tani na au mai. O rumors mea nā. Le ata mai wha politiki le nāna u whenga le whongtalai. Leo ma lepe e tātou atunu. Pena o i ai wha tō whala inga. Ale whionga le tai o le malo i mea nei. Pele ai. O mautinoa. E le ma maola na sila sila. Nā te le sila fia manino taunu unga. O ana whai unga whai. Wa fia ai ma whaunga lelelei. Fia Palemene. E la tunu le nei. Lea mana ia sa mātou whautuanga. Lea mana ia sa mātou tua lalo. O se tai e le whautuaina. E le tala ina le whaita toa. E alofa ia Samoa. O se tai e lea mana ia se autautua. O se tai e le ai ia se alofa. Ma ninoa le mai tau mai a Samoa. Ta alofa se tātou atunu. I ono le taimi lau whiong. O le mātou toi upu. Lau whiong al whong talai. Whiong al whong talai. E mawhai le tangata. E le mawhai le tangata whātau wā. Ma le toi lalo. Ngā luenga al tia Apollo. O le ale wha manatu a Paulo. A wā tātou te le o tau ma tangata. A le tia Apollo ma li ma nganga leanga umo le nei lalolangi. O lele wa se e se whamoa. Mai lona whawae. Pea na walo ia. E lea kia ki pikupo. Se toi tanga ia Samoa e lo whawae. Ai sea watia ira tunu. Ai o mai sa ili le tātou ta mau ainga. O le aso le nei. O le ata manino ma le tali manino. A le whatua tua i le atua Samoa utasi. I le maftianga o Samoa. I le tau valea o le Palemene. O le na nea ngā luenga mātua. Manuia whanu. Tato mauta yon tulang palupe.
O le tai ala lumana i manuia o Samoa. O lona o ngā tutonu ngā le mū, ma le fatu le nā o le anawatau o le whai ngā malo le nei, o le whata ua o ntangata. Lawa fionga le sau whapito, upu tautino, e te le a mana ia tangata. E te le whata ua mana onga o tangata. E te wa ai maua lalo i tangata. O le pine o lau tala lea. Tusi a mātua tu au. Na tu li mātu iau au. Ai mai sei fo i kapeneta. E te leo la ngona le mawhatia o mātua. I le tangi mai. I le ele o whanau. A fianga le aisa. Tele tusi wa tu inatu i la wafionga le tamaitai Palemene. Male kapeneta. Le sui Palemene, male minister leo leo. O le ale wa ainga Samoa, le tausi sila le afianga o le aisa le taimi le nei. O se mea fua, le fasioti e le isi tangata tulou le ngangana, i le la au malos. O se mea fua, le leilo loa o alo mawhanau, toi maua mai. O le alau sila Samoa, o le aitu ai ngā tai le nā, e tū lai mai ei la fionga le tamaitai Palemene. Se tai e amana ia, lo tau mawhatianga. Le vaana ngoto i ta fito ala sa fata. Ina watupu le whalabelabe i kalaistete. La le mea Jacinda Ardern na malanga. Ai ala wa fionga le tai o le malo. E fo i mai, tolu waso. A e alu te tala le regional airport. E tāua le regional airport, pe tāua ia tangata o loo mawhatia. Ai sea le tamau a inga wa afia. O loo tua ai tangata o le atunu ai maise le tu malo. Pe suia inga te tele al tātou whaamua mua. Tele yo ati na e le iai tutonu al tātou anawatau. Te ia ua whaatino ina. Tātou regional airport tele i whaatala noa ina i lunga al kapeneta. Alanga tātou tangata i visa i New Zealand ma Australia. Ai e alu. Saini le whiangainga e approve ai le visa ma saina. Sa i le atunu. I le matanga luenga o leo leo. Tulo wale matanga luenga. A sa i mawhememe ai le atunu. O le ale whaalupenga le matanga luenga o leo leo. O le malu o le atunu, o le malu o le malo. E sunu whai ai le atunu. Whea nei. O whea wanga i ai le atunu e awe i o lato maftianga. Leo leo sa maali liu. I le vai aso e tas. Whaamolo au atu ia vaenga. O whea le ami o tonu ma le wha maoni e sa i linga o le ami o tonu nei. La asanga whai i whea. Lo wha mawalunga. Ma lo lea mana ia o tangata. Uputu sao e te leo alofa ia Samoa. Toi tasil minuta sui. Le vaenga wha upu whai. Wa e manatu o lau kapeneta o lo malo si anga le nā. Lawa fionga le fong fetalai pe mosawa. O le vaenga wha upu whai. O lo malo si anga le nā. Malia le sui mamalu sei tuatua mo le sui. O tula ya tu malea. Sanganga momo. E ua. Kalinga fia longo le nita e au sau noanga foia. Sui mamalu le lai tu e tu sama le lafu fai. Le angi maa li e whalongo. Leo te tula ia tuai ma le nganga whala le te whao popo si sili ma minu te sui wha molmo. Te li mau atu le saunoanga sui. Wha popo se silima minguki. O ai se se ia o leo kula i mai le sui o sa nganga nguma kasi wha popo se lima minguki sui. Wha arua mai e sui si o le sili. O e fingalo wha wau le sili lima minguki sui. Sauno mani ioe. Au ese le ai. Ia ua whapasenga tulunga i ua manu malo le ioe. Ia. Whawa mai saunuanga ia
whakautua te pē I sui mamalu, ia, tātou mauta lava o le mauta to maria ma to file mu, ia, so soani no foa, ia. Lau whionga le whonga whitalai. Tulai mai le, Pe whionga umalava le I oi mai male au mata lau whionga. Ai whātua te lafo ina ia whaitaua tātou pālota. Ina ia mwhaiona maua le saa. ngar whalo lava. Ia, ona o le taita ingai ono foa, e manatu le amio tonu, ia, sa fo whautua ngā le minsta. Ia, o le fasili, pe whapopo se 5 minute o sui o lo sau noa, se tutulai mai. Te whaikau pori isa. Fia. Supa. Ia, se tutulai mai la tau walava sau nanga sui man. Malo. Ia, ua mai al taimel sui, o le ua manu malo le lava le 5 minute sui. Ia, fa o mai lo sau nanga ma, le fa o mo taimi. Ia, whātaila o whionga le whonga petalai. I lea whaina. Lea lava ia isi sui e mulimuli mai e whaawawina fo inisi o vaenga ua. Mātou le whātua ina ia I lea whionga tamai tai Palemene. O le tūlai mai lau whionga tamai tai Palemene. O le tū whaamati e leo Samoa. Lau whionga. Ma le atu Pasifika. Ma le al sui man, se tūlai mai le mista ngalun te. Le ie le whaamilame le saunanga le matai whaipule. Au whiwside a kua whia mamlama. Pe to whia sui o le au mumu le o lo sau noa I le mta upule. O leo te whalongalongo atua. O le anga e tas. Aua mako whia kalangoa whai mako lau whio. Mai whalon. Ia, o tū lafo tū maulawa o leo wa whatanga mai ai, pei poi o le lafo poi sa tātu e mumua. E wal pole lo tō maru kapene tolo iei lawa teimi o tō whionga, wa bea pole ma tai Palemene. Ia na tai 5 minute le wha awau mele. I le fo I vaianga, ia ona so e fo le ma kapineta. Tūlai Lau mai, whionga le whonga whitalai. tūlai mai sui o whanga pole se la. Se ua se tai mata foile. Tā ua so o le tōninga mumu. O mātou o sui mamalu I tū malo. Tā ule mātou vai whai. Ua le. Nā le whiato o mai mo. Ia e. Whai mal whaaloalo. Whai mal awa. O lai whaafufonga o mātou I tū malo mamalu. O le mumu le sa no foil Palemene na. Mātou no foil na I kabineta. Lau whionga le whongtala. Ia. Ia ma se singa kūrunga le ka unga le kai o le kuanga. I mat Palemene o le mumu. Ala whawhianga wha. Ia. Au fua le saunga I lo makua I konga moka. Ia. Aua pui ke... Malie lau whionga sui mamalu, Fua o sa whionga mista. A whalongo ako kua saua ngapi konga moka le. Ia. Pai keke lo kaukala I konga moka. E iei po ele pui ngā le mauta lau whionga le Lau mista. whionga le. Ina ia pui pea o sui Ile mamalu o mol whawhitalai. Palemene. Ia, iei po E lea isau whiau ia tea. Ia. O awa sui mamalu. Pe fau pe a tato mai uma e tato sui na pālotaina. Lea mai o le po I ngā kāka whapea. Awa e te... Lau whionga le Awa te leo mea I lo tūlanga nei ai. Malie sui o le whanga pale se la. Awa te leo tupe lea nei te nofo ai. Pai atu le tala nofoa, I o tō alo po ngā ruenga nofoa. O le lava tau soa le tātou ngā ruenga na ia mau perfi le mūman tō mālie. I o tō whi ngaro mālelie, ia o tau pai lawa. Ona e sa al tātou taimi o le lafo, mele I tō whina ngaro mālelie. Ia, o saunanga fo, ia alo whangia fo I. O sui mamalu uma o le atunu, o whiriwhiria o tau whionga ma tātou uma. Ia o tūlanga na e watu ko te whautuanga nofoa. Ia, whaaloaloa, I maalo manino ko I tātou lava ntu mau. Whaaloalo leisi sui. Ia, o manino lava ia pupuanga, ona o le manatu. Ia te o tau o sui mamalu, mo sui whiriwhiria o le atunu. Ia lon manatu, ia. Whai mao ngā ia mea o tūna i atu. Ia, whangasolo tātou ngā ruenga. Wha o masau ruanga lau, whionga le sui mamalu. Le umai alo taimi. Ia, lau whionga le whonga petalai. Se wa owa ke le whaalawe o whaipule ia ministai. Ia, ngata sau whaamatalanga le tūlai mai le whionga le tamai tai Palemene, le tofi Palemene. O se tamai tai mua. Si whasa o aku le mele Samoa mai sui whaipule.
E le mako wa mangoa kula fonku mau mo ke ku e lunga fa sa o sa ngo. So se mela. Lan sa ngo mai fa pe mako fa la. Ako mud ka ikula fonku mau. Lan me le fa sa no lo ngol mista. Lan me le fi fa sa. Se fa mangi ngomai. O ngo le sa ngo mai le ko mai kai fai pule. Ina mako fa la ya. Le na fa sa o kula nga sa ngo. E ai le mako wa mangoa. Usai makula fonku mau mo ke ku e lunga fa. Lo fenga fong talai. Ya o talai e So di fono tele ya. Ya. Malie le suio. E te tau na ku e fo runga fesini le fong talai pe mo sa ma no ko ka kala. Ma mai patanga fong talai. O le ba. Ya. Malia kasi le sui foku sa wa ngafi. Ele mamla mai me ya. Fa longo le mai ya mako. Malie lau fionga Mai na ka pungi ro ko le so fe au. Malie sa wa ngafi. Kusa ka usanga kele mala so ka ni ro. Wala ta fa. Malie mai wa o lolo wa ta tu fono. I to wa lo fa mai o le sa fa ya ku fon kalai. Wa fa lo fa un ngal fon kalai. Ia o mai fa fo le opis. Mele. Se e fa ma te pa mai, ma ke pa mai. Lo fionga mista ya te tonua. Ya wa malama lo fionga lo tong fa tu no fa. Ma dia lo fionga fong talai. Ya fa foi mai fo se upu wa. Ya sala ile fa fonga. Fa malu lo fo ile mamalu ole tato Palemene mal fa fonga le tu. Kala ta fa ya mai sa watu lo fionga fong talai u fa to ese atu. Ya la vale le ta ya. Man ya tele tau manga tato. Ya fa fikai. Ya o mea nga fa matai. O maoto nei o maoto matai e fa matai fo i tu sa no nga mo to upu ya fa pena lo fa fonga mo malo le tino mele ia to pe tai ina e fa no fia tato nga ruenga mele ya wa mai alo tai bi suyo palau di numero tas ya fa tai lo fionga pe talai ai manino alfa matalanga wa ole fa to ina le fionga le tamai tai pare mia e ve am tai tai on malo ai mai sel kapeneta malo fa alo soifua tai mine o suyo para lupo o fono o ya la tu la mai Pa tai mo le avno. claro La tau toia tu laga masadi o lauka. 5 minuti Le o mauta o umona papai le tunu wa to fa mai tia. A le tai. Ia le amat sao ia semnatu fala lupo o va maiga lo to fa mar tapo mai se fai sao ta tu malo ia wale la fatu ne yaso ia fa taibo tu langa o tato ia il tato fa moi sa manatu le o tato ne vai tau o nei me o tupu awa me o tupu ia me le o le tupu nei o le mau se feilo inga male parmia e tono taimi fa e Fonotaga fatali le ai tape fatali le ai tape o tele mala pe fa verne na faia nei tu nga me fa pene o lo tilo ma mori mau e le ai se me o faida a faia la mala a ya ai le tu fa fai ina ia le lei mamata go fi fa nga so longa le malo o tele ngalo ya tia le fa lo nu na to atu to ku ai luma le malai titi o toa fa sabali oi luma le kapeta mumu a fala lupo na o le tupu a pelta dia ma o sabali me na o le fa lo le manatu na o ta mai tayo le pati ala me le wa fai wa tasi oi a wa mangu a korko a me la wa ia nei tu o le Palemene le atu ala to mawale la bat wa tuli ba to tulepa le nga lava ta malo le ala le tulepa le tilo para bai i fai o fo i vele le ai lo tatu atunu malu mana tatu tili o be tatu fitawa i tatu o mai o le fai ta mau ainga ia manuia malele so longa la tunu o Samoa e lo ai lo taimi ala lo taimi le ne o ai nei oi talo fae le tunu i le tapu ai mai o Samoa wa ese upu na fai ese le fatau unga
ai o le wala lata le si fai ngā palota le la tala mai nei. O le ala le o ta tope ai nei mea whape nei. E leo male malama. A vea se mau mātou mi tālango lango. Ai le ni sala na fai, a le ni mātou mea tupu na fai. E ona fai e tau fai unga. Wa waku ka vale ka kipi ko kogi. Mea uma whape ngā wale roa. Le lalo lagi wa iai ngei wa whengumi ai. Ia ai fai mai le kala ka malo e peru. Yerusalema. A ngalo oe ngalo ilo lima tamutau. A le kau oe. Pipi ilo ma le awo fai ma awo ngai koe yesu se koe. Koe ma ai a ngai le masai le umatai ai. Tulanga o fai o malo. O le ma ai la iai le tato wha moe moe. Le anga wa uma na fai fuanga al wha. Wa whakeke a uma o kou maragu. Wa le koe whai gu o kou. Me la le vai kuai. Ia kako male malama. Mea ia whapenga ilanga e mala mea Samoa. Ia ona tu uma. Le anga o tupu foi mai e lea lo mato mafut. O tupu foi mai e lea lo o tou na. Ai wale ai so tou tai. A wale wha moe moe. Ia ngā te furu whāra i ku whau. Ki ofo le mawhainga whai o le ngai malo. Kua i ofo le longa. Me lea lo o fia me. Ia toe vaai. Toe sila. Toi sila ia tere lau vaai le langi. Ai aua te whalongo. I tamana eu au tafa. Leanga o tamana o lo a whai nai oe. Ma i mau pe ana iai sesi o whautua ia te oe. Ma i mau pe ana o whaitau whai poiponga. O le tāua le nāma le mātango fia o lo ta inga o le malo. O le ngangara na o le aso nei umi se tala a whala lupo. O le mātou mau. E lea lango inga le Palemene o iai nei tai. Soi fua mai mnuia. Ia, e whautua pe tato sui, o lo opanino tato tūla fontu mau, ia ni saunuanga whauinga lua, ia saunu sao pea, i mea o lo o whitangalo, ma mea a tonu, ia ai o whautuanga nānu foa, ia ngai pea tato saunuanga tūlanga mamanu. Ia, o la manone sui o whasaleanga numero 4. Tō whionga nei, Fonotaga. Ia titulai mai le sui o sapatanuma, malia le sui o. Ei, whawhtai tele ai lau whionga, whawhtai hoe, ma ne hui whanongonongo i liang i nei tai au. E pawa le seu whawhisiri e fia maram lambai lau whionga. Nei tusi atu le matou lafo le nau. Tusi atu lau a whionga i tō lima matou e lau. Ana ua atu lisi le o tōno. Pe fia mausi na wha maram lamanga i lau whionga. Ana mau tō lima i matou e tōno i bon meo le pule a lau whionga. Ana ngā whanot. Ia, no ofisili nei al whailotusi nei no wai atu e ono. Ia, al whamtalanga male, saunoanga al whailotusi. E toa lima, ai e se le tangata e mūwinga le lafo. Ia, le lava no ofisili nei, i tono tato tu lafo tu mau. Ia, peo le nganga na o le wa to ono ai, to ono le sui o lo o tu ina mai le lafo. Ia, lau whionga sui malipo. Ia, le toi fasilia stala, lo no winga se tusi le na watu ya mato. Mana tō lima, nga whalot? Ia, tono leo whawhonga atu le ofisa nei man whailutusi, le ofisa whailutusi, ia, whaamaru rua tu fo nai tu o le maru, a whai o iei se inga whapena, ia, leo a watu le whaamaru runga, o no lepena o whai atu le no ofisi nei, i le whailutusi, i le whasaonga, o no wai atu tu ono, ia, leo sauno mai, ia, o le tulanga le nā, whaamaru rua tuai, ia, tulai mai le, tulai mai suatan paitea. E mo se avanoa. Lale, e te sau noa mta upu le lafo pe. Le lafo ale te sanoa. Malie la upionga se mai amare sui le la, ma ia so tu mo la no le. Le e te fia tala i le launga tau mat nei. Ia, ele ma faina tatu la ua mai al sau noa. Io la masale i se taimi. Se mai ale sau noa le mo fu la no la upionga. Ia wala no e pule la sau noa, ma wale. Mawana isi sui sau no. Tulai mai sui pasal anga numero 4 ia mal tatu sui muri lea. Ole fatui no lafo. Tulai atu mo le nganga whaarau tele lau whionga Fonotaga. Se whaora e se. O le a le o sa o whaamtaranga i pa ia mal malu o tato. Tunu na o wha
pe atu o tapo i mai ale ia fal malo pa ia fal lu ia pa ia foi fal kalisia ona pu tei asi tamu fai atu se manatu o le to pa o le stasi sui matu o le mot o la ngona le vai o ma fa ona le meu tu le mai o te tonu la ana le ufufiina le ele tamai kai Palemene ia tu langa le nuia o mai ele ese me tu ele me fai on fa alilu ni me se di se fa pa ia le tu o te tonu la o le mafu anga ni me o le fa alia le me mon fa le tu langa le mariu tamale tu au e o mai nei la vai o mai wa to se anga ona atole le lima santo e lua to vai aso to atole lima to sanga le lima e o mai nei ala le hai la was me foi aisha la me la fa ali mai nei me ele fa ali o le me a tatu tanu mai o fufi de me se la si la ele me fai ona le fa ali so se me se fai e ele tem le tu toi ao vai ele to no mal eu tem le mas a o vai terminar ele aí está to bem fai lá na malosi le tua le fa vai aí le tu ne io pole ala volta tu to fai fufi so le e sa volta io le tu ma la ma la tu la tu na malanga fa Malia le sui mamalu pe se tu la no sui fala tolu e se beo e la o fionga na si la fia o le mata upu la o lumo fam sino tu la fon tu mau le fanta tu tal noina mata upu o lumo fam sino ta tu on sa to titia sa ala o fio o me e ma wali ia o fa tuang foi le sui mamalu ia o no mta upu o lumo fam sino ia le tulanga na ele fai foi ta tu tang fia ia ai fa wa sa lo vengo telai ya tu lai mai sui pala lili number 3 le fa se Palemene ele o yo me fam sinonga ta ko le tu tamal langang falon o te lo mau le atu sa no pala lili tas le fam sinonga le o ti le tamal ya mal tanga tano ti e se me le o fam sinonga le sa no e tu ida o le an ta pu de sa no e sui lan ta maliu tu ia o e foi le manatu no foa ia e moni lava le tulanga le a la o fionga sui malu fale alili numero tas fa pe foi fa salanga numero fa ia ono lo ia lava i lumo fa sinonga se vaenga o yesu suenga ien manatu ia o lewa wa manino lo finangalo ia e tatu se ia se si tu se si met finangalo ia e tati e me lo pai peso suenga le leo ia fatino pe nisi o morianga go lumo fa sinonga ia mananga fa lo ia fa taite le lo fionga le fa mo wino lo finanga ia manino a o le suanga tala lai o le Palemene malanga falon tu le mai ta fionga sui malu lau fionga Fonotaga orfon malia le wa talia tu le fontalai ele longo le leia sa no ele longo le sa no ngalo fio o lai ngaru lue di malo official lo yesidi mai la tolo e fa tu tuanga me fa pene me fa sino ia ele longo le fa mtalanga o fa lo ia Talai. Tawana. Ngai fa mau Manino le. Lia lava lau fionga. Ta lava na fa manino le mela sa no ye le sui muri le lafo. O lona fina ngalo o ta upu le leve besi e le Palemene. Alfa sa ongol mele tu le me sui da. Ele o ta upu tu au le lu mo fam sinonga. O le tua inga fa sanga ia ta. Me na taun fa manino. It's not a hit and run. Lai fa tali leo po fe wa ave ye le hit and run. Apam sinonga le fai nei le ta ua e le sunga ya te aperto. Le fa siringia o feo iai.
Where is the case? Ala le taun fa manino. Ai o tua ia mai fua di lela. O lo fai mai o case lea, ele o case lea. O le tua inga o le leo me le fai. Pa malama sa o me na le tunu. Ia le fu mau atu no fua. Ia le tulanga lea o le lewa taua le sui mamalu. Ia o le tau le hit and run ele io o luma famsinonga tulanga lea. Not yet. Ia pe o mtaupu ia le o luma famsinonga ia o nisi mtaupu. Au tafane o mtaupu le. Pe le ngā le foftalaipe o se avano. Ia maliere ia se tulai mansui o salenga tas. Ia le yo le sosoni tu lava langa le ua tau fa vesi vole mota. Ai ale u falonga tu le sui malu fale atafa. O fale atatot tu lo lava fale atafa. Le nga le tani le ala le tono mtanga lu ma foi no wa fifo. Ai no se mta pu ya le tua pa mo le tatu mta. Lie le sui malu ia o manatu lava. Ia e fai ngofia lava le tatu mta o le sa no tamama tua. O le foi o mau atu no fo nisi i lango ina o lana saunoanga. Ia o mata upui o le baba atu. Ia malie le pa i o mauta. Malie vo le sui o pasal anga numero 4. Ia o le ua fai atu fai unga no fo. Ia manatu foi. Ia anga ia i luma saunoanga. Ia o na fa umai lea. Mali anga fa lalo. Tamama tua. Lau fionga fo tarai. O te usta ia lava lo fina ngau. Ai o lo lava lea te tonunga le watu pe i uma. O le mafu anga tonu wale o me uma ne be vesi eta. Ana ua alia e me le ma fatu langa tonu me e le se vesi. Ia ai wile. Walata te mi ole. Aftai. E lo te mamao. Alia e wai lo me ia. Uma me uma. O te tau watu ra o ami o tonu nei lumo nei maut. Lau fionga mal mamalo si mo. Toi o se anga o mai tei o le tu. O na langa i kilo le mei ma me moni uma. O na uma i lolo tatu me besi a tatu a ngai uma. Pei on sao no atle o bodia ia. Ia le sui malu ia au le mali to. Ale ia fia. Te tase minuta sui. Ia lau fianga fo talai. Fianga fo talai. O te tau. Tulai atu le nganga fa wala te fa popo se 5 minuti al sui matua. Pe le nganga na lo tulai atu ai e ava tele. Te ave se sana 5 minuti ma lo fa lo fianga fo talai. Ia wa mai fa tu pe fa roinga sis. Lai. Apa malia ka ko vai. Se kupele ya lo o se i lo mai o le bak si fa lo. Ma le si mea lau fionga. E le fonftalai. A su e bai records ngā. Salo o le mausa leo a o le whalawe lawe. Ai o le au le whalawe lawe. O leo ki fi wharongo longo. I sauna ngā tui. Lala na leo ke ngofo whai. Ia leo ta o sau noa lau te tai. Ia tō whamalie. O leo o sau noa lau te tai. Ia, o lau whionga sui manu, leo sau nolo te tai. Lai le fonfeta lai. Ia, lau whionga sui tai pāne. Fiam man malama, tā ua te le whaari ngā sui o whasare le anga. Ina ia mawhai fo i ona tari foi tau le lei. O o lana mau, o le mele e vevesi e Palemene o le mariua tō au. O le mele e vevesi e Palemene o o morianga. O le sui o ngā ngai fo maunga, numero tot. Ina ia fua atu fo iei matou tak. Te tulai mai sui vai maunga numero tasi vai tulai tala ele. Te pio le nganga nā lau whionga fung talai no tulai atu ai. E whao popo te si 5 minute. E wha uma mai sau noanga sui matua. O te le umana e wha uma, no fia mana o le wha atu le lafo le nā. Tu e whao popo. O se wha manuianga le sui nei pia sau noa le sui le. Lala nā lena o tula e tuai lau whionga fung talai. Tu e whao popo nisi minute le sui e sau noai. Ia, o lea lava wa sau noa mani sui e whatu pele lafo le. Tu e wha popo ia ni sui o le minuti o sui o sau noa. Ia, o isi se whalua ina. Ia, leo whalua ina o sili. O ai e whina ngalo tu e wha popo se 5 minuti o sui mtua. Tutulai mai wha manu mo lea.
Ia, le ua mau atu. O e fina ngalo ua lava lea, tutulai mai. Ia, o lea ua. Ia, malia le sui mamalu, ia lea ua wha umai lo taimi, ia e totu pere minute le tasi wha umai pera o saunoanga. O le fisili te matai Palemene po le ale mta tonu le tsala no ai po le hit and run po famsinonga I lumo famsinonga. O le tonu lo fina ngalo. O me umbanga o Morianga I lumo famsinonga o le umbanga ya fia umba ya benga. Wa wele ko ya ski. Ki ya me no me no ele ko alo ses. Ya o mai fina ngalo le. Io ya po le ala mata ko ka mo fai nga ngase le me fai nga la ngala fe le se mi el fa si ele fa di io la ufia ka ba ai Palemene ia nga baftai. ia e lo fa mai ia e ku lai fa ma vai ba ge vai fa be mai wo se ia o ko fa ia fa fe kai nga we lo se why ko kikia ba lo kai I no ba lo le o ke lo fakula ke e ba uso mai inga fe mai o ka fa o e ko ke infi u ba dem se o ko u mai o wangi fa pe ko ke infi u ma ko ba ka le ia la kala le ia mo ia la so ngai Malo ua mai ale. Ia mau mai isui o le o na lato fatu ina mai le lafo. Ia olo ia na ia manoa e tu natu ia e fa mulinga sa nuanga tama tai Palemene on fa mai le tatu lafo mo wala manoa disi sui Lo fionga I le whangtalai pe maua se awa noa whale atu wha, ka mon mole. Io e fa maruru atu le sui fale atu fa o se tu atu le manoa I le pai o maota se tu lai mai le sui o ano ama anu martas. Aftai mo le awa noa I lau fionga whangtalai. Nā tō leo o umba o ngā sula le alofa o le tua I le kai au. Ua mai e fōi o ngā whaalalanu pa ia ma sā o Samoa. Ai ari tāpua inga ma malo si o tātou turu. Ia, whaaturot fōi le pau o le tō au ma fō malo le tātou mota. Le mota ma malo o Samoa. Pai mai o lupe na whaia I le fui. Awa Samoa ma sona manuia. Lea lau o tātou tō ai tau nuu le leiva I tau. Ia, wa ese fōi le filinga wa iai. Ono manatu lea I le whaafonga mai e si o tātou tunu. Iei nei la fonga e. Lo wā le wha moe moe. Lea I e koa ai le kōwhaha ma le whaukanga. O leo wa maua. E leo se mangua mai whafo. Le mea wā lai ngei o ngā kako wāwao. Le ai, o le mangua mai kukongo o le loko I whana. Ka lofa ia Samoa le ka poe mai. Leo le ai se kala. Aia, mai le whakuakuanga ia kako. Ai leo whakuakuanga. La ea mea le whale ai, le whale o le kua le whamoe moe. Ngā kako kaulalangi le kua, aso umba. Ala mea le whaia e le whinga ngalo le kua I uko whinga. Walau sia o le la au. Kai o Samoa, lau fionga le kamai kai Palemene. Sa whapiko ia Salvaras. Ioi, tika ngā kamar. Wha moe o le fionga. Ia maua sau whinga ngalo. Maua sau whinga ngalo. Lau sunga la uri. Kalo whai. Ele o sesi. A kala ka ko sokanga o Samoa le ai. Pai mai le kala e mai papa ai ku mau ai. Ku mau ai. Na me le soala o pule, na me le seu silsilai. Ta ku puam sa mari koa malo le farkolu. A mai ai ko fa le ku e fale ai fa mo le so. Lau sunga ku le pa. Yo
Ora kai o e kama. Kama pungefu ma fale akua ma makua ya farkoi. Ulo o e nga yoki o kama pia ki o. A mai lo finga ngalo. Fale le ye fa mo Samoa le ka po mai. Va pere sa makukala le kuma mao sa makukala. O Samoa. O le ma ua malepe, ele o malepe. O la e whainga ruenga kangaka. O la e whia whia kangaka. Ele o ia ira se mea kau se malepe. E malepe le loko i whare o le Palemene. O la uewa ai kulanga o iei kako wha moe moe. Mako wha perea la uwhionga le kaiti. Whonga whekalai. Asua sok foi vai maru poenga i lo whingara. E foi kemi ua ua kua ia ki oe. Le mai ao sa ngoanga ma whekalai. Ia wakele i lo whingara. Alofa mai le kua ngei aso. Alofa mai le kua ngei aso. Ia iei longa while mu. A whaia mga ia si kala ku mua i al frufi. Ia bere whai ma bi inga o le kua. Le mako kala le a foi. Wha manguia Samoa o kapo e mai. Samoa ia ko arkai. Ia ko arkai. Lou wha mai. Papa mausali e wha mai le kua. Le tamā le alo ma le nganga pa ia. I soafa Yesu. Amen e ma amen. Tau whionga le whamawhitalai, tu la ia malewa ma le whaaloalo. Tau whionga le whamawhitalai. Ai le i whai wina le saunoanga le sui mal. Saunoanga, te tuatu la no le sui la umomo mai sui nganga fa mutol tuatu la no la whionga te te le tu. Lufi, o mi na nofo. Pai na mata mea le tau kunei. E la e toi whai mai nei lau o masaa le puwai. O ai na mafua le lafo o le lefa tua ina. O lau tau tu. E la e toi sai mai nei la ia mato. O la mea le mato te tau mwhai atu. Pa ai le atu nu o le alu wha soli tu la fono. Pa ua leo le mato au ngani. E sa e iai au loloma nei mea. Pai whamawhitalai. O aina mua tu la ia wā le lafo le lefa tua ina. O le nai tu la le mato tana na whai atu. Tolo po se iai chatu. Ya. Wa masala i puwai la wa fionga le whamawhitalai nga whau whai. Fia numela na ia toe. Fia numela. Ya. Tau tala. Fia numela. Malia o fea iai mafuri e fursia. O lei nei. Na e te stau whai lunga o le rei ato toa. Ya. Ya. O lo walofa na ia Samoa. Le ei se napa. Malia lau whionga nganga whamawhitalai. Lai o lea e kako i lunga le lafo. O lea lai fia launga mako, a whai ua umau kou. O lea fia launga mako. Ya. La o fionga e te tau ana wha sao le mea langol i le nei fi naunga i le so. O fea mafuri i wha temo kalasi e Samoa. O fea la o fionga le whamawhitalai. O pūlenga wha sori tū la whano nei whai. Ya. So na whai dictatorship. La o whionga le whamawhitalai. Tulai mai sui o. Sau noa mai le sui o. Ana matas. O koa maua leo sa matu wa noa. A tanga i fo i mai tau mai e Samoa. So o se tai mata. Kas, lua, kor. Keimi uma, aso uma. A lea i olo ar fua mam. E lei ma fua tu i ma kau. Pasa o le mea lea. E lei ma fua ku i ma kau. Lau whionga. Leo o pai aku le makukala. Samoa o umo kofi. E ei o koko. E ei kaka whaalongo iai. Ko le ale mai o se makai. E ei a kaka whaia le whaalo purenga ma. Ko ai le kung. O le makou le so aku. O le makou la unga fo le lafu. Ia lofa mai le kua, ia whale le kua. Wha mo o le so. Malo, whaftai mo le lau tiute, lau sunga lo filofi. Ia, o le lava o mau o maota. Le whau o tatia i maota le saunoanga e mese foi o se whautuanga. Ia, e en manatu, ia, e ngā le tasi le tūla, tātou teim whatapula aina. Te tūla e mai sui o le taitai le tuangai. Ia, launga i le lafo le. 5 minuti. 5 minuti. Whaftai, ia au te whatulo watu i le pai o le tātou maota. Whatulo watu i le whawhonga mai a Samoa i ona tūlanga whalupe. O lo tula i atu lau whionga i le whongwhtalai. E tau tele ni tae ao. I le whawhonga a Samoa
whawhawhawha foi il tātou mauta i le lafo leo ua taoto i ma mea. Lau whionga i le whawhtalai. I le taua ai o le mātou lafo sa taoto i tonu al mauta nei. A mata wina tasi ale nganga le lafo. Tasi ale nganga le lafo. I le where fo. O le mātou tula i atu la e veia o masui. I le mātou tiutilo i le lafo ua whātula i mai nei. E leo ngā tasi ma le mātou wha moe moe. Aisha, ua uma o na mātou i loli le. I le mawhai o na pāsia mātou lafo. Wa to i titi mātou. Ia manino le leile tūlanga lea. Paua le mea na mātou sa ilia. Po o whea o iai le māpo ponga o le tātou whainga malo le fast. Paua le nā. Le lana lia li laso lea. I le te ena o le mātou lafo. O le mātou o fia i lava lea. Mātou o fia i lava. O le mātou tiltanunga. O le lava e māpopo, le lava e tasi le vaenga whaupuwhai le fast. O le tūlanga na e tau ne iai. I le whawhangafonga mai a Samoa. E mo mia se Palemene e whaalwhala. O tātou na tōwhia mai. Tātou teo mai e whaafoe ma tā upu. Mō le tātou o tunu o lo tāpoi mai. Pawala le nganga mātou tula ia. E fia sa ili. O wheo iai le māpoponga. Ai mai se le tua lalo le tunu. Lo au mai pēa. Ia tātou o te tai o Samoa. E iai taimi e whese ia. A o upo le tunu le nei. E le po pēa se nuku. E whawhala mea. Lala mātou o fia ai. Ia mātou ai. O le mātou fianga o le lai māpopo. O laso na so ai no sau i. O whaiati ate o tau ia o whamomu. O mai loa. E lango le whionga i le Palemene. Palemene ai. E le ngata o Palemene o tau. A le Palemene o tātou uma. Le malo Samoa. E ave ia ia tātou whalolo. A ato ngā upu ia mai. E le tula whono. Whawhenga luenga al cabinet. Collective responsibility. E le ngata al cabinet e whapena fo le vaya. Lale wingo le mea. E au whatas. E o whatas. E alo whaiva whatas. E le tautuaina o le tunura nei. E iei le tau taita. O le taitai o fia mei. O le sui taitai o le whionga sui Palemene. E le tonu leo le mauta. E whawhawhonga iei i a Samoa. Mātou te lei tilo e sa situ. Mātou wō, ma le mātou fia. O lea e fulisia le mauta le nei. E lango le whionga le fiame. Le whionga i a fiame. Lau whionga le whawtalai. O le mafuanga la le mātou lafa. Au mai nei le lafa le lau mai. Mātou tilo tu. E le tala whengai. Tua le tala whengai. Whapupua mātou upu lau whionga le whawtalai. E al mātou tu alalo. Leo o mau tau i nei. A mai el tātou Fonotaga. O na mātou tu muli lea. Ai whai sau tau upu. Pe whai on toi whale lea au tau. O na lea na mātou le tila le mātou lafo. Na whatu watu. Nai, kau ke lango i ka whime. O la mau tau te sa i e tai au nei. Ano whapai.
Lo fionga fontalai. O pala lau. Manuia le tato fonte. Manuia fonta po ega Samoa. Kalangolongo mai Alo, vai. tau noa i lau whionga te te tuangai. Te tula mai suyo. Te tele lava. Ise. Ina ia manino ma mala malama le tatou mtaupu. Malia lau fionga te te o le tuangai fa te tele lava. Pero na wa te lia le matou tal sangatu. Se e fa tuangalu le oto. Tu main matou mtaupu se i fa le la po fe i uiai. Au lau sau noanga i le wingo le upu le collective responsibility. O au lava na whainga wha vai lo taimi. O le taimi nei, e le tu tala loa ina ni me wha le tonu e alu. E iai le leo e wha leo ai ni me o matou langona. E ta tau na wha sa. Ase matou na matou lau. Ale nganga le na. E le so ngā lau ngā mai ele la, ele mai lama le mei collective responsibility. O lea e ta tia i la lasa le pe ia. Malia. E pa pe feo fai. Malia e wha. Lau whionga te te o le tuangai. O le ta tia i lau tusi na e te alsanga ia fia me wha ma vai. O whela le moni o upu, e se upu ana nafi, e se upu tae au. Ai wha tai lau e talia. Tala au. Ai se wha wau mato. Ia, o iei le ma. Jonga fong fitalai. They serve or not. Whafkai. O le se kasi o vaenga o le saunoanga le taitai o le tuangai. Wanga Samoa e fōra mea. Ua tamua lufi le tumua lea. Taumwhai e fōra mea. Ua fia so whau iai se opu a le to le no whari ar mare toa. O le tumua le tua masanga. La ua fionga fonga fitalai. O le, au tere yo o se tūranga ia whātumua. Sa whaitau ma le totoa ai mafua anga ua au mai. Pe iai se mafua anga fou o se mea na tupu i le vāre lafo taruai ma le taimile nei ua mafua ai o na langa tila le mataupu nei. Le whalangolongo ma le whaitau o tui ai. Ei o mea ia ua le vana i tutonu le la taulo te whale. O le saunoanga foi, a le taitai fono o le fast. Na lātou le langolanga oina le mau a le nei tū, o na se i maea ta pena ma tā upu ia sa lātou folai. O whionga whonga whitalai, lai whaafofonga sa moa ma mata. Ai se au walanga tila ai lo lātou finangalo, o lea e whanga solo le uala ma fua. Le whanga solo a tātou ma tā upu. A mafua i se anto e whai, le whapea tuai. O le tūlanga e masai nela tunu, a vevesi mai se nuu po se ainga. O fesili ai lau whalongolongo, o ai lai ai. O ai lai ai. Wa fesili la tunu, le taimile nei tala whatorpito Samoa, o ai lai ai de Palemene. Fofoga fitalai, o lau susuga pāpārari, o le mare toa. Lau a fionga, te mai tai pare mia vai ane le sao whapito o lau susunga le toa o sao na rua mare toa lau susunga le tai o le tuangai o le sunga le alo le mare toa lau susunga la uri sila fia uma le la uri faktu manava o le mare toa e iai le tala lea se asea na matu tala noa ai o upu whalokto i whale o le ainga sa mare toa o puia malama ile no whari o le mare toa. E la ua sila atu mare toa vai inu pō. Ua malosi mai, le lama mai e le whiri. Na la aunga le upu nei, e i loa ume lau whaitau loru ma lau matu tua le no whari o le mare toa upu nei. Lo ai ngae e Samoa. A tiri tangata le wa loa, o na o tau na nofo ifo lea i le au fue, ma u o tau tua i le samiuri, se i angingili ifo le waloa i le richitai. Ne ale winga o le marilenga o le mari toa. O no sa. No nofo le au fue le mea ngata ai le sua le tai, a ua nei pa ia mai le tai, o lo au mai ai sua le waloa.
mai se ngile ifo se ngoto ifo le va loi lalo le litai o porena le mare toa ne ya fai da suri ma feo yo le mare toa o le ngona le na fai pole le do fari ya le mare toa do fiona fonga fitalai ma maru o le Palemene no foi fo te isi lalo le au foi fue ma o tatou tua le mea o iai le ali o le lalo lang ma nino le lei ma le lenga le mare toa tu sa ma le launga fa amu ia lo kaktori amu ia e anga malu e fai mo lato tofi le nu amu ia se fai pure pulero na loto e fai mo na tofi le Palemene le nei o Samoa o fianga fonga fitalai fa umatuai se launga ale fai pule le no fari ia le mare toa laulie ai ai ne lofa fau sina I futu a lofa I mata o valavala a ua le maua se hei a atoa o le tātou whaiva la e ngā lala Samoa a e a lava sina una ai a le mudi o le ola se tau sa sami ne ngā lala o le atunuu le tātou whaiva ia lofa mai le atua pure pure tere so ani mai fo le tūlanga o iai ia le ngase au whai o malo le tātou loto I whale nei ia lofa ngia fo au tatalo le atua na usare vi ia au le whai titia lau tō ngaruenga tatalo mai pēa mo le Palemene ia se whamtalanga le nei aso ia tō manu a wale tātou wha moe moe lauri a lofa wha fo I lafo manuia le tātou whono ua whamalo sa noa tu sa mau ia whaftai fo mo le tima inga ma le whautuanga ia o tiute aia whatumua le whau sa noa sunga al filofi ia maloa whaiwa ia tu aia maanga al tātou wanga I whanua ia me se foi o ngase whapenei ia o lava na mai le whautuanga ma sauanga ia maloa whaftai mo le whautuanga ia me se foi o le soaswani le tātou mta upu ia taruai o no tātou teimi o lewa to ele no na fiona tama tai Palemia o sa no muni po ele o tatu la no fiona fon fetalai mo sa va no pe ya o no le taimi wa ve tatu taimi ya o le nganga na o tatu no ya o le wa ta pena tama tai Palemia mo lan sa banga ya mana tu la fiona nga che 5 minute tu sai ma tu la fon tu mau lo tai lo fiona fon fetalai la tu o le a tauan ma ta lo pa ia sa fa nga tu no mo se no le o mai a ona fetalai no filofi sa no foi tu sa mau e tu sai ma la tu te tau ave ia wa lava ia taimie luka I nga tai fale ma tu langa ole tato wa no foi tono le tu no le to estala ona pu le taimi era o fiona fon fetalai e tasi a le vaenga ma le fai upo le whawai o le whawai I lafo o le fai upo tau suma tōru pui lua pui pi e sa ili ai le whatutuanga le mauta e le kāpeneta o fiai mad Palemia I le tūlanga fulisia to tele o no winga e sa ili le fai ngā whiringa ale mauta o feta o to ai lu sul fitu le numera pe foi ona fa mawina I sau noanga ni su man e neva yasu tai tono tu langa lea simple majority mana tu da lawa fionga sa fa no no fa matau sai di ma fuli fa la mafa mafu anga wa sau no ai ni sui lango ina le lafo le nei sa tau sai di ai sa banatu ma le faia le tatou parot o leo banino sa no anga tai nei tu mafu anga maluinga le lafo sa fa tu ina le amatanga nei vai asu le nei tu por va fa faia le chapipi sa ngai tonu lava tūlanga lea sa ini po whai iei fulisia wheo iei to tele peitai sa lango ina ele to tele
Au fia ai bala tau lo wa mai la fo nei. E le fionga Palemene. Sau no voi tai tai ia. Manino la ma mautinoa tulanga fulisia wa yai. ngol nganga mele fingal mali la fiong su malu ya nei to se tai tato to manga tato Palemene mana nga falar Ya peo la whalongo nai te lo mafuanga. Peo te lo mafuanga ia no whalongo nei tai au. O sau no mai te lo sui. Te leo le whao fiufi. Ya. Maisi mau mafuanga wha pena. A le foi e leo ngalo le atunu. Nisi o sui ia sa sau noa nei tai au. Ma mai ia lato mafuanga ia ngai le. Pulenga leanga. Ale fionga tai ide, ole malo. Ole foi ta oto ye tua iga. Fa sanga ya la to. Ale kite run. Ale senior stock exchange encore. Ale pa po bi fasela o kai I o. O fe me o foi ia bia. Ia pe ora to ia le wa baya nei la. La o fionga fo vitalai. Ia. Fa I una una pa pea. Onai, ada vou vai sau noa. Manatu lea. Ia, ole apa mau ilo to. Ai, o tulanga na. E no tano atu. Ma iai ole. Mau vai se la ngona ni tai au. Ia lo fa mai le tu tatu fonu. Ole so ni atu no foa. Olo iai le fai un ol tatu a la nei o tatu palota. Ai o te foi fatapula ai na le tasi le tula e le nganga na le tau foi tu foi na ia pa faingo fiel tatu tau pu ia tatu wodu ngo tatu la pontu mau me le to fionga I minsta le wo talo atu e fili mai se to tasi o to fionga so le man sa donga to mai Palemene Fonotaga. Tu la mai Fonotaga. minsta Pe mo se vanoa ona le mai tau watu e ono sui lan sau noi o le lafu. E ale pena le toa whale nei tu. Tato tu la pon tu mau na tasi le tu la tano ina se laf. Ele me foi se ese fonga fono tu langa lea. Le fonga vitalai. E tu la ia tu amale ava tele la ofio. E le se pule a ele tai. E oi, a lo ko a ku lunga le luai kula e pule ala ofio. Ya. Tati mai no fo. Tu la mai la fonga Palemene. Talai. Ia o lo mau atu ia whingalo sui o lo fia mau pēla vanoa e whai ia le whelawhalafo inga tātou tau. Ia a tāra whea ngai mano whingalo o te whatuina atu se lafo e whatatia ese ia tātou tū lafo no tū mau whatatau I le tala noa ina o lafo ne. Ia e whaau au le taimi na ia lava fo ia vanoa mo sui mat e tāua ni tau. Le lafo lea man wharoat. Leo fatu mai le lafo, leo falu ina, pionga sui Palemene, mista tupe, mista ngalonga tele, pe foi mista falaptonga le malo, siri po la fa mauni le lafo, e fina ngalo sa no mani yoe. Au ese le ai. Ua manu malo le yoe. Ia ora tala hatu la no I po pionga. Tu la mai lo pionga mista so po malo ina. Vemo talai, fia I le saunanga le suina mau atu nei.
Si me fia malama ai. O le sui le taua. E le whionga i le sui taitai ri tuangai. Pa mole lava. Ia, ua tau tua o penga lau sa lau whaau la vea. Sa tau whaau la vea me o lo tu lai. Ia lewe ua e whaaponga mai, ma sisi la mai. O lewa tofi lesi toto. Ia wala ua whapopo tata minute sa Nā whawh talai o leo stala le lafo pe mo se avanoa le nei I ona tu atu leo le avanoa I oi whionga I minsta. Pe le ngangal nā lena whatu atu ai le lafo e le nei tu e ono o a lena le wha nei tu le. Pe le ngangal nda. Aman mole le sui o vai mau. Ia mole le ngangal whaftai. Ia sa tu lai le sui o whale a lili. A lepe te vai whatamatama sui whale a lili o lele mai. Le sa noa mai sui whale a lili po le ase me o whengaru iai. Le nganga le la e fa malulu atu sui fala le o tele o lo atu o e le tua o lo te va ai luma ye la na le fa tama le va ai le sui le vai monga ia toe nanga o e vai monga o diulia ai le o tele o la no fa sili luma o punta la fa malulu atu e le o fionga le sui man te tu lai mai le sui fala le di po la tu langa le te e pe le nganga le na le sa ta ua le sui o sui taitai le tuangai le saunanga ia isi mata upu a lena ta ua isi suina la uma pe visili la ma pe le tau tua ina visili la le na specific mai pe fa manino mai po ai suina ngai ele titi tua inga ia la fiam malangan fa lo fiam su te ta ia la visili mai lo fiam su ma pe to e fisa no pe de ai Elo fio ngal fo betalai. Ile wa uma la ulau. Mo se mena ko kari fu. Ala nga pe la maukingo. O tu mai fu kari mai fu ai. Pe siri mai fu. Ia le fo na fa malu to sui fa la lili. E pe lo winga le na. Ia le ngang. O me o motele nei. O me mon. Lo fa fonga Samoa. O po al motele nei le nei vai aso male. O ta lo ngonu mela. Va felta po inga mal me Samoa mala mi to. Non fa penatu mala valor. Ia. O le fa tuanga fo no fo. Ai e se fia se fa au la vea. Ia le le tu lai mai o te mi lai tu lai sui fa ngo fo po ngal no fo fa mo mole. Tu lai mai sui o vai bang no matas. Mole le ngang whaftai leo whionga le whongtalai o maua se amanoa le nei tu malo. Patalo whatuai le mau o lungo le nei maota. Spre ngā tala ngā toi le fio lau whionga tu mai tai Palemene ma lau ka peneta. Leo mai fo nei tu le fio le whionga le tai le tua ngai ma sui tai. Ia me se sui malu le nei Palemene. Talo whatfoi whaururunga mtanga luenga le malo whala patonga tu maoti. Ia e me se o le official fono I whailau tusi ma le tanga luenga. So se nua po se tu malo e mau popo pule ngā rin whai pule lau whionga whungwhitalai. E malua le ia se mea ngā se. Ai longo fia nuu ma whioanga o lo ma lepet pule ngā rin whai pule. E wha penao te vai ai. O inai wha nau mai ai. Ono le a. O le tua wha ma whau tautanga o lo leo ai nei nu. Ma nei whioanga. O le tu ina mai la lo nei lafo I te tonu o le Palemene lau whionga whungwhitalai. Io stal faso il pitole lo sui sfono. E alu waso sau waso e le ngalo le nei mea o matango fie o tupu ai le nei taimi. Pa inga o tuna isa fa penao na tuku ia I tonu. Ili fa vai sai fa po le fa va o tunu e fa vai le tua. Fa to alu I tonu pa inga o tuna. O le maunga la se me tuku ia se atunu e le tua. Ele ma fai fo ele ti Apollo no no o so fai am faleanga mai tau le lafo o tona I sa fatuina le nei vaenga to ititi ena ta fea au inana fa na wai le mautono le atunu I fai no mera o fa pena na fatino ai le nei o inana fulisia ai le nei mota e abele lango le fionga mai tai Palemene malan man kapineta le tu ai mela le nei la foa fa ali ai fina ngalo o le nei mota e o ina o lai mai tau le atunu la whionga whungtalai o ai e toi ngā tō wha o lo whatino il mota le nei
Vai aso o tō nai, na ioi malangolang. Au le nei vai aso o tō i whātu. A whalangolongo fo i saunoanga, i le nei tai au i whātatau. I ta te no fo tuao i tau ai. I le matau tia, ma le ofo fongia, o ni la fonga wa tu ina mai, tu ina ai, le awhionga tu mai tai Palemene, o le ruai tu mai tai. Sa tofi, ngā ave e di whae aia, talo whae. E meise le tu malo o lo, whafonga mai. E le leipea na ave o se Palemene ta malo. Al tu mai tai whi mai o i oi mata. I oi talo whae le ne tai au. Le la ngona le whaafatai le atua. E le o mea le lei, umai sao lau whionga whengatalai. A le mea sao ai le pio. E le pio. Lau whionga whengatalai, me pa ia le ne mota. Ua ma saa le puwai. O la ua toa le atunu ina ua umar palota vai aso utua nai. E le ise mea o tupu. Lango tu mai tai Palemene, malana kabinet. Ale ala le mea le utua i whai tai au le nei. Talo fai le whenga le Malie le sui mamalu le foi la toia ngai tatu salva. Le ai o le profua i ai matai au le nei. Malie ba sui se fa tu tala no fo. E le nga tatu foi ia. O le o umana fai tala le fo fina to fa malie le Palemene mal kabineta ale foi la toia langa mai le sui mamalu le. Mali ia. O le o se el tatu sa. Yo le winga na tala no fo. Ia so so tu le saunga sui mamalu le si tu. Ia ua fo ile anga i saunoanga le si fai pule i le si fai pule fai pe lo fina ngalo le wingo le lafu ia ona manino le male fa lo lo fionga sui man La fionga tu la mai sui anga mo motor le ala le na popo e ai i le to eta tala o tato finga fa vai wa le lafu le nei pol mela le tupu o to mana tu nei e na fa tupuina le lafu mo e tau le pua malafo mai a mato. Mele e popoa ia tu lava i lau fionga le whongftalai. Sao noanga langa le lau tu tatala e whawhene la mato mo ina fi la uma. Ai nao le to lima le na mai. Ora ala leo le tal sangatu i lau fionga le whongftalai e pi ama tau singa o tato tu la whono tu mawala nga leo pasi le lafo. Ai malie le nai tu o le malu. Whawhaingo fia le tato mtau. Le ta pua i mai le atunu. O uma le tō lafo ele i manuia o no loutou le amana ia o le mato tua lalo. Tō lo pō. E lau whain mato lafo. Ia tātia mai la ia atau le fia awai. Tala au. Ai tu mai le mato mtau pu sei wha lepo whea tonu la. O ta oto ai le mato watu ngalunga. Ua mato leto e wha tua ina le Palemene ma le kabinet. O na uma lo le nei aso. Ia le tā futo e wha lo loi mai. Usa mau. Ua... Te a polima mena le tu malo lo feo. Ele a mai fo ile anga nu le temi nei. E u fiu ele me moni le ma to te fi na o tu vai. E lu fa le tu la fo no la me. O lo to fi na ngalo e mai fa sa mo ma tato wanga i fa nua, ma tato wa fata. E fai ele me le ami o tonu le tu. E ta po mai sa mo. Ela le la o fiu nga fo te lai. La mo la unga ia. La unga ka te pisa inta to vesi ta ya nei. Ia. Ma nga fa lo. Le o mau atu fi ngalo le sui malu. Sis fono ia ole fa malulu atu no le wa pasia le lafo ia o to lango mai foi so son mai ngal fong talai ia ole finangalo la vol Palemene le fa tino tua i fong talai ia ai o me umalava o me le ia ai lafo tu lava le to fa ma fa tu tanga o i le fa fonga mai le tua ia le o tato tai le tuno ia to apel tai ia mai o to finangalo mo e per fi de mu ia manuel tatum tau pu pe na rumor Palemene tu me lo fionga le tu mai Palemene Au fionga whongwhatarai. Se mea na vai sa idia tuai le manino mai le no foa. I le tūlanga lea o le tā ua e sui a latou saunoanga. Le lafo o le vai aso le la. O lona winga o le finangalo o lau fionga. E le mwhaina toi tala noa sesi i le lafo no whai le vai aso le la. I le tātou mta upu le whainei. Pe o leo te mau atu o le mea ia leo mātou mali atu. E whai lo finangalo. E lote loa le lafo lea. Ai le whape o le lote o le lafo lea. O le ale mwhai eina tala noa. I le lafo no whai le vai aso la. A pe o leo te tau mau atu
Fai unga mai no fo. O le olo e fa pe mai. Ele mfaito tal no atu le la fo vai asola. Pe o sa o le la ufio. Ia. O le ala wale tau nunga o ye whai unga Palemene, ele mpai toi o ye tātou tala noanga. O le whamane nonga ngala o whionga tumatai Palemia. Fonotaga le mai atu le launga le nei tu malo. Ina ua fo I mai na omi. Na o maruta na muli mai le o ruta. Na o mai le o te sau na omi no na nu. Na vai le o le e kalesia ma le nu o fo mai le sau nanga sui mo mai o te. Fa mai le o le nu. Talo fai a Naomi. Fa mai Naomi awa. Te taua o Naomi taua o Malaya. Wa ona me wa fai le atua taua o Mara. Io e pifa penale tai ale nei. Ele fe atu ni se o I Moapi. Ala me na oi, no e su e manuia. Ana toi fo I me a Naomi ma o mai nei I lu o Israel. Fa pena se la ngona le. Su e vai monga. To vaenga toi fo I o e lango le fionga te mai tai Palemia. Toi fo I mai manuia li fe atu ni se to te o ese. Tasi al tanga tana fai ele fai unga te mai tai Palemia ai to atu o po Isaia. Fionga al fong. Lai pa longo mai to tu maro le mai e to. Fa mai ma sa longa sui. Manuia al fono uso le atu la fionga fong talai. Fa manuia yo tiu tiu no Yesu. Ele mi ngau puia. E te lea o ia sui mamalu o nei tu. Ai po fe na te no fo ia o e na fa sanga le iai. Ai sa na e tau tala mai a matou. Ia. Ile te lea o ia paenga nei. Pe matou tau fa ia te fa mamlama fa purpura me le tu no. Maliele. Fionga le kalai. Ia. Ua mali le mai sui. Ai o te fatua tu se la. Talu ai ona wa e se tu la fontu mau. Ia o te al tatu te maroro. Ia pole ase to fai la ufio. Ia e vai foi ma. O ye fo manda to no fo. Ia. La festa to malo longa. O malo longa masani o tai au fatati ese ngalo ngal fono. Molan malo longa masani.